Юрий Константинов. Сергей Захаров, Христофор Христофоров. Красного угла Брестский борец Царин Дондонов, синего угла Юрий Константинов. Россия спортун маастара, Бурятия спортун парентан тустууга маастара, Бурятия Республикатын национальнай тустууга партиятааҥҥа хастытыгыла чемпиона. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда 15 киһи яһыннаахтарга алмаастаах мииннэйтэн Александр Лебедев. Андрей Охлопков Нам, Руслан Марков Мегаҥалас ыҥырыллаллар. Ньургустаан Гермогенов, Сантан Кривошапкин бэлэмнэнэллэр. Дьэ бу түһүлгэҕэ Миирнэй бөҕөстөрүн баһылаан көһүлээн илдьэ кэлбит успуорт маастара, университет Миирнэйдээх филиалын физкультураҕа учуутала, республика призера Юрий Константинов бу көбүөргэ күөх муннуктан Бурятия бухатыыра Залекто Сырындондокову кытта киирсэ сылдьар. Оттон үс көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннорбутугар Амматтан Роман Нестеров, Тааттаттан Георгий Лопатин күрэхтэһииттэн туораабат иһин хапсыһыылара. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бастакы бииргэ кыайтарбыттара. Сергей Захаров, Христофор Христофоров бэлэмнэнэллэр. Күндү доҕоттор, Хаҥалас хапсаҕайа 27 турнир быйыл аан бастаан бүтүн Россиятааҕы турнирга кубулуйда. Бу түһүлгэбитигэр аҕайын тас өттүттэн аҕыс хамаанда кэлэн кыттар. Алтайтан алта, Бурятияттан 11, Узбекистантан икки, Кыргызстантан 10, Монголияттан үс, Хакасияттан түөрт, Тываттан биэс, Таджикистантан биир. Ону таһынан аҕайыгар баар кыргызтар уонна таджиктар общиналарыттан бөҕөстөр бааллар. Уонна Саха сирин сүүрбэ уһуктан Дьокуускай куораттан барыта 380 тахха бөҕөс кыттар. Хапсыыны кыайда Мега-Маҥастана Руслан Марков Диановта бөҕөстөөх 85 кило яһын. Хапсыыны кыайда Бурятия спордуну бэйэлэрин барылтаан тустуулара маастара, Россия спордун маастара, Этикиловскай оонньуу үс төгүллээх чемпиона, Алтаркан норуоттарын кытта фестивалын абсолютнай чемпиона Саринто Саринтотофов.